Nimellä. Aitäh, hea Riigikogu esimees, austatud kolleegid. Ma kutsun üles rahulikusele, eriti sotsiaaldemokraate, ja täpsustama fakte, mis puudutavad nii aborte kui surmanuhtluste ja nii kõike muud, mis olid siin suured sõnakõlksud. Aga lähme asja juurde. Mis puudutab kooseluseaduse tühistamist, siis käisid läbi siin küsimustes retoorilised väited, et miks tegeldakse sellise probleemiga kui on muid probleeme. Pigem põrgatame palli vastupidi tagasi. Kes algatas sellist propagandalainet survestamaks absoluutselt ühiskonna enamust nõustuma mingisuguse seadusega, millel on väga tugev vastuseis ja mis ei leia ühiskonnast kõlapinda. Ja millest ei olnud mitte juttugi aastal 2011 valimisprogrammis ei sotsiaaldemokraatil ega reformierakonnal, vaid seda suruti läbi täiesti ebademokraatlikult ja ilma igasuguse indikaatorita enne valimisi. Ja kui me vaatame viimased valimisi, siis see tulemus kajastus väga selgesti, mis juhtus sellise seaduse läbi surumisega. Seega see, millega meie tegeleme, ehk siis selle ebademokraatlikult ja absoluutse ühiskonna enamuse väga suurt vastuseisu leidnud seaduse tühistamisega, seega me kaitseme absoluutset rahva enamust. Teine vale, et seadus on jõustunud 1. jaanuarist. Soovitaks härra Raual, keda ma austan väga sügavalt ja kes on väga hea kolleeg ka komissionis, lugeda see seadus uuesti läbi. Seadus on selgesti kirjas, kooseluseadus jõustub koos rakendusaktidega 1. jaanuaril 2016. Mida ei ole rakendusakte. Seega ei ole ka kehtivat kooseluseadust. Seega me ei räägi kehtivast kooseluseadusest, vaid me räägime, mis on veel jõustumata. Kolmandaks, kui me räägime päris probleemidest, siis sotsiaaldemokraadid, kes härdalt pisaraid tuletavaid avaldusi teevad siin meie vaesusest ja meie põhiprobleemidest ja millega me nüüd tegeleme, meie tegeleme nüüd pseudoprobleemidega, siis ma soovitaks ühele koalitsioonierakonnale vaata tänast Statistikaameti uuringut, mille alusel näiteks 36% vanuses 65+ elab suhtelises vaesuses. Eelmine 2013 oli see alles 32%, ehk siis teie valitsemisaja jooksul tõuseb suhtelise vaesuse piir vanemal generatsioonil. Miks te ei tegele selle probleemiga? Miks te tegelete vähemuse väikese marginaalse gruppi eri õiguste loomisega, mis lõhestab ühiskonda, mis tekitabki pingeid ühiskonnas ja me jätame kõrvale päris probleemid? Te räägite lõhkelinud perekondadest, lastest, kes kasvavad üksikvanematega just nimelt. Miks te ei tegele välja rändega? Miks te tegele probleemiga? Miks pereisad lahkuvad Soome tööle ja perekonnad jäävad lõhki ja jäävad emaga üksind elama? Need on päris probleemid. Nii et, ja kui keegi tunneb siin survet oksendama hakata, siis just nimelt rahva enamus, 75-80% tunnebki oksereflekssi, kuna kuulevad iga päev kas raadiost või löövad Päevalehest või Delfist, mis on ehtne vasak ideoloogia propagandamasin, survet nõustuma millegiga, mis on nendele vastu võetamatu. See on oksele ajav. Härra Soosar mainis, et me hakkame tegelema seadust tühistamisega. Loomulikult tegeleme ja tegelemegi. Reformierakonna valitsemisajal on võetud väga palju seadused vastu, mis tulebki tühistada. Ja nii lihtne see ongi. Ma ei näe seal mitte mingisugust probleemi, et see oleks nüüd väga suur uudis. Ja see on õige, isegi härra Vakra nõustub sellega. Tule siia poole üle. Tere tulemast. Ja minnes ka nüüd statistika juurde, mis puudutab seda osa, kellest me räägime. Kui siin üks rahvasaadik peab lõuna Eestis elavates inimesest 20%, kas siis homo- või biiseksuaalseks, siis mind ikka hämmastas see väga võimsalt, nii et mul tõmbas klombi kurku küsimust esitades. Kuid loomulikult, igal rahvasaadikul on põhiseadusest tulenevalt õigus seista oma maailmavaate eest ja hääletada vastavalt oma südametunnistusele, kuid eelkõige on tal siis see õigus, kui ta on valitud siia üksik kandidaadina. Kuid kui sa kandideerid erakonna nimekirjas, mis on väga selgelt konservatiivne rahvuslik, siis sa pead kaitsma ka oma valijate huve. Palun lisaaega. Palun, anname lisaaega. Aitäh. Ja seega siin ei saa võtta isiklikku veendumust või maailma vaadet, vaid siin tuleb väga selgelt vaata ka oma valijate poole, mida nad meie tööst ootavad. Sotsiaaldemokraatil on lihtne, loomulikult.
tead, mida saad. Valid sotse, saad punased. Valid IRL-i, peaks saama rahvuskonservatiivid, idee poolest. Samamoodi Vabaerakond. Vabaerakond, kes tuli uue värske jõuna, uue poliitilise kultuuri toojana parlamenti, ei olnud valimisprogrammis kirjas, et toetame kooselu seaduse jõustamist. Seega väga palju valijaid ootasid lootuses, et Vabaerakond seisab absoluutse rahva enamuse poole peal, mida ka härra Adams teeb ja annab väga head eeskuju teistele. Ja lõpetuseks ära tühistame selle seaduse nii kui nii. Olgu see aasta või järgmine aasta või 2019. Aitäh ja jõudu töös! Viktoria Ladõnskaja, Isamaa.